Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie medai, sum mai tingchua kedeirei nsa, Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Assam gu government ne state ge henapoine ramme penui nâu kû meibe lam ge mpuimi henapoine ramme je penui nâu hangge lume je nîm wang dai ra hang pakenabe kamkeu gai nibe chai sui ze Assam gu policeme ne nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge state ge ai mpuimi henapoine ramme je penui nâu hangge lume mina chang kat ze hang himreu ze sekuime je nîm kakdai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zai chuna Assam ge ai pakenabe henapoine ramme kû meibe lam ge mpuimi henapoine ramme je penui nâu hangge lume je nîm wang kakdaibe pakenabe ge za Lower Assam zaine Southern Barak Valley District mbia gene nîm kangkie de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum tat tibe hechitkeu Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze state ge henapoine ramme kû meibe lam gene mpuimi henapoine ramme je penui nâu hangge lume je nîm wang kakdaibe pakenabe ge mina changna makna changchumme je nîm gu lei ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum tat tibe kena keu nîm wang raibe state ge ai henapoine ramme kû meibe lam gene mpuimi henapoine ramme je penui nâu hangge lume mina changchum ze hai sekui ze hangsename je keraibe ting ge nîm lei ze du kacheu lei. Zai henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum gene ngkai ze medai ma kum tingkum kezingkeu riâ kechangbe ge state ge henapoine ramme penui nâu kû meibe lam ge nîm wangbe ge kecharangkâng teitatew ra hang State Mission Fund lam gene zaine wang dai rabe tingkum kum changna ze ngkai ze seruk kum ge henapoine ramme state ge penui nâu kû ze meibe lam ge tew ngga kam ne ra hangge Assam State gu Finance Minister Ajanta Neog ne kecharangkâng crore haina ze du rehei gai ze peipat kai lei ze du kacheu de lei. Zai chuna state ge henapoine ramme penui nâu kû meibe lam ge nîm wang kakdaibe pakenabe ge chuna mina chang kat ze hang himreu ze sekuime je nîm chang de lei acheu lei du Assam gu Chief Minister ne sa ze aisona nîm kie ze nîm gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai Zalengam de Kuki Nation raupatbepeu Kuki mpeube zi PS Haokip kacheubepeu peireige ze Zeliangrong Youth Organisation Nagaland lam gene organisation gu President R John Zeliang ne FIR ze Nagaland Peren District Jalukie Police Station ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Pe peireige sampling makbe sakansiabe anui Nagaland ge lungme Zeliangme peireige raw gaibe lam gene. Zai PS Haokip ne Zalengam de Kuki Nation ge anui Zeliangme je sakansiabe sam raw gaibe ze Angamime Assam gene anui Naga Zeliangme Nagaland ge wangme je wang ra hangge hegui ma lei ze kacheu de lei. Zai Angamime ne anui Zeliang mpuimi ramme je gedui zaine Zeliang mpeumi zaine rehangme ramme mâ du tewchi lak ze pie ze bam lei acheu ze raw gai de lei. Zai chipau luge ze Kuki Chief, Kukime ruage besuitewme ne Angamime je anui je tew keleu ze bambe Zeliangme je mpau nchi gai lei ze acheu ze raw gai de lei. Zai Zeliangme chuna Nagaland ge ziemmena gekie ze bambe lam ge PS Haokip ne raw gaibe lam ge ze Assam gene anui chuna Nagaland ge Zeliangme ziemmena gekie ze bamme ze lungwang kau nia lei ze kacheu de lei. 1950 kum ge zaine nruame Rongmeime ze Manipur gene lungkeu ze Nagaland ge lungwang kau ramme lei ze raw gai de lei. Zai aige milung tewkantewbe sam ze Nagaland Peren District ge anui Naga Zeliangme lungme ramme za Kukime gu kedei ge wang ze lungkau lei ze acheu ze raw gai de lei. Chipau ziegene anui Naga Zeliangme Kuki kedei pampaume zaine besuitewme ramme je kecharangkâng tax ze mei ze bam lei ze kacheu de lei. 1968 kum gene anui pebau Kukime nai Naga Zeliangme kage nguampau nchi lu ze kecharangkâng tax ze chigene mei ta di kau lei. Chigene puina kat tew ze suikat lungkat tew ze lung nsam rabe hanggene kecharangkâng tax ze mei ta gai kau lei ze acheu ze raw gai de lei. Aipau lam ge nangnui ndaigum kaning mei kacheube lam ge ze comment section ge comment tew gai lau. Zai PS Haokip Zalengam de Kuki Nation raupatbepeu ze Kuki National Organisation, KNO gu chairman lei ze kacheu de lei. Zai peram sing zaine pa bambe bam singbe za Myanmar kedei Mongloi kelome lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei Mongloi kelo gene lunggu ze chuna Manipur, Churachandpur District ge lung la lei ze kacheu de lei. Pa ne anui Naga Zeliangme lam ge sam peling makbe kerasane sam raupat kaibe lam ge ze Zeliangrong Youth Organisation Nagaland lam gene pe peireige kesabe action lu ra hangge FIR ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Dimapur New Market hechaiki gu GB hangge Abdul kacheubepeu je kelang gaibe lam ge Rising People Partyme ne lu gai lak ze kelo ze lu ton ra hangge revocation ze kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 pa kedaibe keu ge state cham cham ge ai state assembly election bam rabe lam ge chuna politics ge besuitewme ramme zaine kanggume ramme penui kiangna ne ngam him chang ra hangge tâtewchu ze bambe lam ge Peloram Sa gu group admin DS Namrei ne raw gaibe lam ge ze haimena suage lia gai ra de lei. Zaine North East State Mizoram ge du state assembly election ze pa kedaibe keu ge bam ra hangge num gai de lei ze kacheu de lei. Zai MP Madhya Pradesh state ge chuna MLA seat 230 bam ge ETGme ne penui gu opinion poll result dui ra hangge num gaibe lam ge lia gaibe ze Congressme ne seat 118 makna 128 dui ra hangge num mai zaine BJPme ne seat 102 makna 110 dui ra hangge num gai lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan state gu ze ETG opinion poll result chai su ze dui wang ra hangge num gaibe seat pelane 200 bam ge BJPme ne seat 95 makna 105 dui wang ra hangge num mai lei ze acheu zaine Congressme ne seat 91 makna 101 dui wang ra hangge num mai de lei ze kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh state ge votersme gu survey report lia gaibe chai sui ze pelane seat 90 bam ge Congressme ne 51, BJPme ne 38 zaine mâ kedadabe gene kat dui wang ra hangge num gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Madhya Pradesh state ge Samajwadi Partyme nai Congressme ne tâtewchu ze la lei ze kacheu de lei, INDIAme ne ngamsing rabe hang ziegene. Zai Haflong ge Mahur ge anui Zeme gu mobile zobeki mili electronic hub Zeme mobile store lam gene lucky draw tat tibe hechitkeu ge lat kaibe ge duiwangbe first prize ge ze Inrailepame Laisong, second prize ge Kisan Tapa Laisong, zaine pakechumbe third prize ge Atingneume Lodi ne duiwang di de lei ze kacheu de lei. Zai chi lucky draw ge ze consolation prize ze du bam de lei. Consolation prize ze duiwangme railam ge Alabe Neume, Chudiningram, pakenabe ge Tidaime Mpuilo, pakechumbe ge Heguibamle, pamdaibe ge Kineile Laisong, zaine pamngeube ge Pramhungbe Mpuai, aime mina hang mengeume lei ze consolation prize ze dui lu lei ze kacheu de lei. Zai chuna gu du ai anui Zeme gu mobile zobeki Haflong benai Mahur ge bambe mini electronic hub Zeme mobile store lam gene namai hebaikeu ge du lucky draw mobile luime hangga kat kat ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige nang mobile lui lu ze lucky draw nang dui di zai na first prize ge de Realme Smart TV 32 inch kau ngau gu, zaine second prize ge ze Boat Stone 1450 speakers ngau gu, zaine third prize ge ze Boat Stone 1000 V2 speakers ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aige nang lucky draw ngau rabe gu rule ze mâ du ga lei, nang ne simple mobile lu zai du ngau gu, zaine smartphone lu zaine du nang hangge lucky draw kat za ngau gu lei ze kacheu de lei. Aige prize dui ra hangge helit ra hang Haflong ge pebâm ze Haflong hechaiki ai taxi stand tai furniture RDM building ge lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Mahur ge ze Mahur town hechaiki auto stand tai pe peirei tat hang dezaine mpuinrei ge lamui lei ze kacheu de lei. Aipau peireige nang ne helak si ra hangge ze 9387052722 aipau number ge nangnui helak si dau dui lei kacheube ze chilia gai de lei. Zai ai lia gaibe ze anui Zeme chau gume mobile phone lu ra hangge kanangme leine za anui Zeme je tei ntua chu gaibe tew ze anui Zeme gu mobile zobeki du la da ze haimena lu gai ra hanggene anui Zeme gu mobile zobeki gene lia gai de lei. Zai chige nang mobile phone lu ra hangge kanangbe leine bezat leine ze mobile phone ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie medai sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, zai haimena ze hegî gu Zeme mâ nsa ze du ngking gai de ra hangge hegui ze lamui lei.